Tujuh negara mendengar mirip trompet kiamat. Amerika Serikat, salah satu negara bagian Amerika Serikat yakni Texas, menjadi daerah yang juga mendengar suara trompet dari langit. Suara misterius itu jelas membuat penduduk setempat ketakutan dan penuh tanda tanya. Bahkan salah satu saksinya mendengarkan saat berada di sebuah lapangan kala siang hari. Jerman, penduduk di Jerman dikejutkan dengan suara misterius. Suara mirip trompet dari langit itu terdengar saat cuaca masih siang dan membuat semua orang yang ada di dalam rumah menjadi beku dan kebingungan. Bahkan mereka yang ada di jalan raya sampai terdiam menatap langit dan membiarkan gemuruh suara mirip trompet itu berkumandang di langit Jerman. Kanada, seorang penduduk British Columbia di Kanada yang menangkap suara misterius mirip trompet itu. Woke yang tinggal di kawasan pegunungan langsung merekam suara misterius itu. Dalam rekaman Woke, kamu bisa mendengar suara mirip trompet itu terdengar seolah-olah turun dari langit. Australia, penduduk di Australia juga merekam penampakan suara misterius mirip trompet di langit. Pasangan muda-mudi asal Queensland ini menjadi saksi terdengarnya suara mirip trompet dari langit saat mereka tengah berjalan-jalan di siang hari. Segera setelah suara itu terdengar, kedua orang ini langsung bertanya-tanya, suara apa itu? Apakah terdengar dari langit? Ukraina, pada Agustus 2011, suara trompet sang kekala terdengar di Kiev, Ukraina. Seorang saksi mata menuturkan suara trompet terdengar sangat keras. Inggris, suara trompet dari langit terdengar di Milton Keynes, Inggris. Orang yang mendengar suara trompet tersebut lantas merekamnya dan menggunakan handphone berkamera. Fenomena langka itu kemudian diunggah ke YouTube pada 5 Mei 2015. Melbourne, Australia. Tak jauh dari Queensland, penduduk di negara bagian Melbourne di Australia juga mendengar suara mirip trompet. Adalah seorang warga yang tengah berada di rumah yang menjadi saksi atas suara misterius itu. Sama seperti video-video lain, dia mendengarkan suara saat siang hari. Wallahu a'lam bishawab.